Nii, Jouravas, siin on Joosep ja ma mängin täna Call of Duty Black Opsi. Nimelt siis esimest osa ja zombisi. Ja põhimõtteliselt siis, mis on zombid? Siin saab zombisi tappa, selles saab punkte, punktides saad relvi osta. Ja põhimõtteliselt saad igasugustes erinevates mappides mängida, mis on suht äge. Ja ma olen praegu siin mängus isegi juba sees, kuna ja mul ei lähe millegi pärast et ma saan nagu mappi näidata, et aga põhimõtteliselt siis ma nagu proovin mängida seda ja vaatame, kuidas on välja tuleb, et mitme raundini ma jõuan, aga okei, alustame siis. Nii. Kus nad peaksid tulema, ma ei teagi. Pole seda nii ammu mänginud, kunagi see mängitud Call of Duty 5, aga ane siin. Die, motherfucker! I will strike the head of evil! Hea teale enda. Ma soovitaksin seda playerit kuulata, kes on mõlisid teiega. See ütleb, peaks varsti ütlema selle lause, die, motherfucker. Ma laige. Aga suht pull tegelikult. Black Ops on Surarun. Aga tegelikult oota, ma saan nuga ka tõmmata. Ah, jah, see on. Jah, või ühes saab nagu nuga tõmmata, et see on suht hea. Nii, oota, põhimõtteliselt ma ja näe, siin on siin saab erinevaid kohti avada, et põhimõtteliselt te saate avada selle diivani siit, mis maksab 1000 ja siis Hellux või Help või ikka on Hell vist või ma ei tea, et see on ka tonn, siis tavaliselt ma nagu avan selle, et siin on see Mr. Box, et siis mida teeb põhimõtteliselt Mr. Box on see, et ta nagu põhimõtteliselt annab sulle poole lahedamaid relvi, et näiteks sa saad siit osta nõtetud pumpasi või midagi, aga põhimõtteliselt see Mr. Box annab sulle siis nagu selle relva, mis ta sulle ise valib, et näiteks ma ei tea, ma olen saanud mingi Reigani, Thundergani, Famasi, ma ei tea, HK21, igasugust kurde relvi annab, aga muidu siin on mingit kurde mõtetud pumbad ja sugused muud paske, aga kurat. Aga näppi. Pervole ta. Ja muide repiirite saab ka siin, et repiirite siis selles saate nagu raha. Nii, need idikad siin nagu taavad sisse tulla. Woo! Mine ka enne. Kohe pead ehmatama. Kohe pervole. Ma repiirin kõik nüüd ära. Kohe lähen teha selle ukse ja kalapti. Et jah, siis põhimõtteliselt vaatama, kui kaugele ma jõuan, et ma olen ise muidu nagu kõige rohkem praegu olen mingi wave 7 oli vist või round 7. Ma ei mäleta, kumb see oli. Umbes mingi, no enam vähem 10 ligi. Aga jah, siin põhimõtteliselt läheb suht raskeks või nii-öelda seda. Nii, näe. Ja ma põhimõtteliselt ostangi nüüd selle ukse siit lahti. Ja näete, siin ongi, võt siuke boks, kui te näete, 950 on mul vaja, et see osta. Ja see on lebo. Nii, nüüd mul on see raha käes. Ja põhimõtteliselt, näed, press F, vajutad F-i ja tekib selline asi, näete. Ja nüüd ta lihtsalt nagu automaatselt, oi, aug, aug, vajutad F-i ja põhimõtteliselt, kui te taha seda relva, siis te oi, maks sama. Siis te lihtsalt nagu lähete sellest eemale, mitte ei vajuta F-i. Et siis ta nagu seda relva ei, et ei pea nagu seda relva ära võtma. Aga raha kulub nagu ikka. Et jah. See on sikka. One hit. Jah. Vait. Praksuga. Granasi saab siin loopida, see on see kõike teha põhimõtteliselt, et see on see pull, noh. Ja mitmeki siis saab mängida, invaitida, siis ma arvan, et see on vist nagu episode esimene, F1,
võibolla ma teen episood 2 kus Lauriga, ma ei oska praegu öelda, ma ei tea, ma pean seda asja vaatama, et mis moodi siin nagu teha saab seda, ja tegelikult ma tean küll, mis moodi invite'id, aga ma, noh, kell praegu suht ilja ka vaata, et ma ei tea, mis kell on praegu 10 on ka tõhtab, jah, kell on 10 praegu ma otsin, noh, üks ja kella ajal jumale aga vaatud juba lähtus mängida kas on või natuke Max Ammo sain voo, kus te välja tulite äkki nagu jah võiks olla väga raulikul peate kõik lõhkuma kordi pervarid Repiirime. Ma arvan jah, et ma teengi episood 2 koos Lauriga, et nagu siis kahekesi mängime Black Opsi. Okei, nii. Fuck, ma oleks pidanud. Ma viskan sellele grana tegelikult, siis ma jõuan kõik asjad ära repiirida. Jah, ja näed, juhtu sõike asja, näete. Ta, ja ärge neid põhimõtteliselt... Korvad, see tuleb nii kiire, et jõua ju ära repiirida. Tuleb siis üks pasad. Tegelikult, noh, oleneb, vahest on nagu hullult aeglane ja vahest on suht kiire, nagu praegu on suht kiire. Ma suhtelik midagi teha ei jõua, aga... Et põhimõtteliselt, miks ma siis seda granadele viskan, on see, et... Et põhimõtteliselt, noh, ta vahest room on nii aeglast ja siis sa saad lihtsalt nagu need kohad ära repiirida vaata. Ja praegu sain ma nagu double killi, et põhimõtteliselt ma võtan kolti asemele teise relva. Nii vaatame, et nüüd on vist, et ma reiga. Nii, L96A1. No tegelikult kõlvab küll, aga see väga siit ei ole. Mida Amber põhimõtteliselt teeb? Ja noh, vaata, nüüd ta roomab nii aeglasti. Nüüd saab põhimõtteliselt selle kulli teha. Aga ta tapab suht kiirelt ära kõnet, ma ei soovitaks ta aga väga trollida nagu. Nii, Max Ammot oleks mul suht vaja tegelikult. Okei, ta põhimõtteliselt tegelikult repiiris ära selle ja ma valin siit selle pealt uue relva. Kuradi sniper siin pask. Ütle tuleb mingi ja... Oh yes, famas. Mine kõnni peale. Vähemalt multiplayeris. Okei, nii, nüüd sinu elud on läbi, kuradi pede. Oh, nuke. Mine kõnni. Võt, nuke on ilgelt hea asi. Nukiga põhimõtteliselt, kui sul on nagu terve kari ümber ja sa saad nagu ühe pealt nuki, siis põhimõtteliselt jah, kõik surevad ära, kes sul lähedases on nagu. Üldse nagu zombid ja siis põhimõtteliselt nagu veib läbi. Et jam. Võt, rahas. See asi on nuke. Seda nimetatakse nukiks. Et see on selle poole suhtema vajalik asi tegelikult. Et noh, kuidas öelda, sa saad nagu... Suhteliselt kuradi kiiresti nad ära rappas, et ei pea hakkama nüüd suurt üks aal missi. Lõpetad äkki ära ka tõega. Ma ei tea, et kui nalja. Fuck, ma siit vastu.
matkin praegu. Fuck. No. Või jah. Punkte sain 9650, kille 82 headshot. Woah, 21 headshot. No, not bad, no. Okei. Lõpetasin kuuenda roundiga. Ma ei tea, ma proovin veel. Ma ei oska öelda. Ma tea küll tegelikult, ma proovin veel. Okei, nii. Kolt... Aa, viis võtti. Kaari, mida ma notin Koltiga. Et siin Black Opsis mulle nagu jõhkralt meeldib see Kolt 1911 skin nagu. See on lihtsalt jõhkralt ilus skin. See on nii fucking haige. Mulle nagu räigelt meeldib see lihtsalt. Jah. Üks nimest jopakatest juba tuleb. Nüüd on veel kaugel. Okei, ma võin see nii lähedamalt kõige maha võtta. Ja wave ühes saab siis noaga ka, et see on naipida põhimõtteliselt juba. Et ei pea kuule kulutama. Nii, ma vaatan kõik siia. Nägi. Kohe naipida mu ära. Nii, teeme siit ukse lahti. Ma jäs sellepärast, ma tegin selle kohe lahti, kuna siin on see kurdi fucking Mr. Box, vaata, see on jumala asi. Täpselt viimase uuriga kena. Ja mul on siuke tunne, et ma pean oma just kaari ostma. Jah. Nii. Jah, ma ostan endale kaari siit. Siin 3-7 ja valles. Põhimõtteliselt, kus te juba lammutate nüüd siin? Come on, naku. Naku. Litaki. Bum. Mind ajab suht närvi, et nad ei saa nagu one hiti vahel. Et põhimõtteliselt kui heedi rased, siis saavad. Aga, no jah, vahedab nii närvi, mingi kurdi relva kõled, ma ei tea, nussib kõik ära, see on mingi, ennem ka mingi 6 round, nahke, mul hakkas just reloadima, tõega, no. Kurdi päheles, ma olen, mõike, no. Tegelikult nii tüübit, ootam. Hoidu nendel on käe peal Saksa hakrist mingi kurd Hitleri sõdurid. Oota. Ei tea. Pole üldse võimugi. Siit tuleb rohkem rahvast. Kaks või ovi. Nii mana. Mis siin veel on? Wave 2 ole. Nii mana. Kohe saab 9 sõtti täis parema relva. Nii. Üks kõrdi jookid, ol kaks tuleb siit. Kaheks võtta. Wave 2 läbi, okei. Kaks headshoti. Okei, praegu on vajal. Enem olid päris jõhker. Ma tegin vist headshotide rekordi enne, ma arvan. 21 headshoti. Ma, noh, eestalt esimese raundi. Ma olen muidu Black Opsi veel mänginud, aga lihtsalt see kuradi 21 headshoti tuli siit lootama. Aga no mis ikka. Eks ma ütlin nad pikali tagasi. Nii kiiresti kui... Mõlemale heedi. Headshot kohe on ilinud. Tule ka heedi kenasti. Headshot 5. Need headshotid on tegelikult suht pohvi, nendest ei saanud mingit boonust enda aegit, kui see on ka sõlt. Suhteliselt... Nahke. Pilet! Sohker! Okei,
äkki mul on tonn 500, nii davai lähme ostame. Tegelikult ootame, ootame selle kuidagi veidi. Fucking halleluja, ma sain Reagani rahvas. See põhimõtteliselt siis notif one hit nagu. Jumal hulja. Teate see ka, noh. Selle oleks võrd igast pulli. Tead relv ongi, see on kas Ray Gun, One Hit või Thunder Gun. See on ka üks sükke relv, et ma mine kõnni lihtsalt. Ostan praegu uue siit. Nii ütled mingi ja kuradi... Oh yes, FN palju, nii väga hea. See küll automaat ei ole, aga see on see mingi 3 bullet siin. Ne auto. Ei, ühega. Ma ei mäleta. Igades, no. Paskaga tugev iga. Kõlva küll. Jah, põhimõtteliselt automaatidest on suht hea, et AUG, FAMAS, siis on see HK21, mitte AK, vaid HK, ja siis see FN5. Põhimõtteliselt siis Dragon ovat sniperitest ma ei oska öelda, aga... Okei, okay, ei oska migas. Üks rel võtab veel one hit ja see, ütlen nüüd, see kurdi tank magnum, see noh, revolver ütlen niimoodi, see suur, see võtab ka nagu, ta on küll käsi relv, aga ikkagi ta võtab one hitiga siin mängus vähemalt, mis on suht hea, et see on ka jah, üks headest relvadest nagu, noh, tulete kõva, kõva ma ootan sinna. Sealt tulevad. Saas surma kui kõik. Ma olen enne võrra kontrolli, ma minema, mis on toimata.
kapsas, mul on debiili. No, võtta kui mõtta. Kaks tükki vaid. Sulle üks tainene läheb siia repiirimäel ära. Eks on tegelikult FNV-aadi asemel mingi uue relvastus on super. Noh, selles mõttes see on pask tegelikult, ta ei lasenud automaat, mul oleks vaja Augi või Famas või kuradi HK-s või Thundergunid, et mingit sellest kurdi tanki või midagi sellest oleks vaja. Ma ei saa see kuidu pasa relvastus, ma tahaks 10 raundi kokku saada, mul ei olnud 7. Tegelikult 7 ka, nagu ta ei ole paha, aga no ma olen 7 ja suht palju saanud, et ma tahaks nagu 10 raundi. Level upida ennast ise. Pidame selle ka veel ära. Siis meil on nagu rohkem aega. Ma ei oska. Viis on vist praegu. Ma ei oska. Ma ei tea, wave round. Ma ei tea, mis mood on need samad wave. Nii. Jah, viies ja... Ei, nüüd peaks ikka vist kuues hakkama või? Ma ei tea. No vahet pole, pärast lõpus näeb, mitmes round on. Käib põrgu, ma tahan fucking ballistic knife. Multiplayeris see oleks üks pull, aga siin ei ole kohe kindlasti see asju peal. Mida asja nagu, hääled käivad nagu jumala kõrgi lõuga, ma käib ka sulle. On, jah, see on suht niimoodi alati, kui hakkad surma saama, siis hakkab nagu räimelik punkte tulema. No jah, mis siis ikka? See oli siis, Joosep mängib Black Opsi ja zombisi ja ma arvan, et episode 2 tuleb log koos Lauriga ka, et ma invitein ta sinna kuradi mängu ära. Ma praegu kell on nii kuradi hilja, aga ma ei hakkanud teda invitein, ma võtsin pohvile. Aga jah, et põhimõtteliselt siis likeige, kommenteerige, subscribeige ja rahvas meil tuleb 10 subscribe'i kokku. Hurraa! See on alustuseks suht hea tegelikult, et niimoodi noh, et kohe suht subscribe'i võtakud. Ja ma arvan, et ma vaatsin teavetest, et meil on vaateid kokku 3 sotti, mis on väga hea tegelikult. No muidugi, saaks kui rohkem, aga alustus kõlb on nagu väga hästi. Et jah, ma arvan, me teeme mingi 300 siukse võtima speciali ka, et see ei ole nagu subscriberite special, et see on nagu vaatamise special. Et lihtsalt tänada teid nagu, et jah, te olete nagu ostnud, nagu no, tellin meie kuradi kanalat. Et jah. Veel kord tänan teid 9 suugi eest, loodan, et varsti tuleb 10 ka. Ja tänan ka teid 300 vaatamise eest, et meil sai 300 vaatajat kokku. Ja mul on jah, ikka suht plaanis ikka osta videokaart enda luus, et saaks ikka mänge rohkem parem graafiku osta. Plaanin ka osta Xbox 360, et plaanin ka seda osta, Xboxi siis. Et selle peal saaks niisama mänge mängida. Et jah, igasugused kurdi plaan on. Aga jah, ma arvan, et praegu ta vai siis. Et ma arvan, varsti näeme jälle mingi... Tegelikult ma praegu ei ütle, mis mängu ma edad, et järgmisena teen. Et likeige, kommenteerige, subscribeige. Ma ei tea, mida iganes, kõik mida võimalik on YouTube'is. Tehke ära. Et jah. Ja viimane headshot 3, 2, 1 ja põmaki.
Goodbye, rahvas.